Akhirnya bungsu dari novel yang karakter utama cowoknya adalah cowok-cowok pecinta motor trail terbit juga. Tada! Ini Davin udah dateng, sebenarnya udah agak lama dia datang, tapi aku belum sempet unboxing karena sibuk banget. Padahal yang lain-lainnya tuh udah dikirim ke pengasuh barunya, malah punya aku sendiri belum aku unboxing. Jadi si Davin ini lahirnya sama kayak kakak pertamanya si Lexi di bawah naungan penerbit Loverin. Ini kakak keduanya si Air, kakak ketiganya si Arga. Nah, ini mau unboxing si Davin, ya ampun. Penampakannya gini ya, penampakannya. Jadi Davin ini pakai hardcover ya. Buku pertamaku yang pakai hardcover ya si Davin ini. Aduh, kok deg-degan ya mau unboxing. Yuk kita unboxing aja deh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Aduh, kenapa nervous ini? Mau ketemu sama si Davin nervous. Tampak depan. Jadi ini covernya tuh yang bikinin Loverin ya, karena aku ikut event jamuan. Jadi semuanya cover, layout itu dari Loverin semua. Mari kita buka. Jadi ini ada skip outnya. Ini si Davin. Dan ini Yoanta. Ini bookmarknya. Cakep ya. Terus belakangnya juga ada skip outnya. Nih Davin sama Yohan. Berasa kayak baca buku dongeng gak sih? Padahal genrenya gak fantasi, tapi karena dia hardcover jadi berasa kayak fantasi gitu loh. Cakep banget Loverin. Makasih. Yang mau novel roommate kenalan sama Davin bisa pesen di aku atau langsung ke penerbit Loverin di Shopee ada ya. Terima kasih Loverin, cakep banget novelnya.